Bandolo o Kristo musango mube na binyo. Onyola Joela Sulawenge di Malanga Kalata Mateo Bipasibao Mwaba na Mtoba Mwemba Mwaba na Mtoba. Ndina dilange mo esele biso dilonge Tongo nya jongi sedibam e mondonde maya. Nomba ebwea na mwalalo na mwengemo. Tongo nya jongi sedibam e mondonde maya. Nyente bebango ba sangwa muwe Diogolgata muwe Diogolgata muwe Diogolgata Niente bebango ba sangwa muwe Diogolgata. Kristo Yesu onyolamba nde owedino o Golgata. Namsemba ni yalango obonba wenge odinalongo. Amen. Mateo bepasi mwaba na mtoba. Mwemba mwaba na mtoba. Ote netila benna. Ndeni ponda batano bada. Na Yesu anongo ewolu. Anamse. Abuamo. Abolamo bokwedi. Akwalana. Nongo lode. Nyolamni. Amen. Bona tete na bona yeye. Nongo la ponda da linde bola suya bunyate. De madame se matitinga ipo. Ebanja da umbuta nao na nyai linde buanga. Yesu e oda diwengisan utit na ewolo ama bolano babo. Na njebata no bada obo sobwa ponda linde na anam sepete wolo. Abuamo. Dia topi na wipupu bao na nyola oni. Doila Yesu di matukwa ibeda yewolo. Nde akwala nende babo na bionongo. Lode. Moto anongite bukate. Nde aside nike sima wane ya moto lamo. Nde tengen pe bandolo na dibie njeni ke mapula no kwala. Nga yewolo nde nga da. Ebanja yewolo iti tete wolo yewolo yende ya laloba. Yewolo iti tete wolo yewolo yende nyola Yesu. Onongi sotemo dalao. Lendina. Dilene yowao misisa mongo mlema mongo na mdimongo. Nje na Kristo. Akakano wa nengele no wa abonsane no wa namba. Nje tutele sibalao oninwase na kweda konjo akasino bonyola jongise lasu. Muna tete muna yeye. Kaneni so di sangameno suwea o singala eala. Nde disi nenge na bolane mo. Nge wolonde di madano. Nge alande di masengano. Di biye na bolane la eala. Monde le biso lambo di malene ye biso na sebe ya biso. Minam mima sobe nga o ealande. Nga o ewolonde. Nga o ewola lungende. Onyola nikande. Kalata yoane ibisabe no bisona. Ewolo
yende ewola lunge o Kristo ndena ala pe timbi eyobo egiayo tete na su ndena onyola babe na bakasimo abodi babo nginya otimba bana ba loba kasa nikaende koko mia yeselena ala esolewa o mususu mwe kedango esibedi mbele tongo todiwo tetana mseyalao ulongelongo na lambo mbawenge odnala Kristo Yesu. Amen. Awa numa sengemka biobobese be mawoyende owa omboya mikusa na bana banyuwe osidimbia babowe dito babe na beo beboa Ayehova bola biso na dikase wa msusu mongo mwebedi tongu ya na Kristo ndena ngiyango momenende dangwane biso seto onyola mwaso mwedu basu tokumbasu o nyola edubadina la munango Kristo Yesu msungedasu selena bile wa onyola ndambi ya tena onyola mwemba mongo tobo tobo mwemba mwena wa ubokino leemo obia bola ne belungi san obakeno mo ndena jengane momene belondi diba makaki obodino o dinala Yesu Kristo namse baba bon bunya wese na bana bongo basenge mnyenge mwabenni benawa akwande wadnala tetemu na namdi msangi. Amen.